Урыстәыла имҩаԥысран иҟоу Аҳәынҭқарратә Думахь алхрақәа инарымадан Аԥсны иаԥҵан ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩцәа злахәу алхыҩцәа рыклуб. Аклуб алахәылацәа Урыстәыла аусеицураҿы лассы-лассы имҩаԥыргалоит аиԥыларақәа. Иахьатәи аиԥылара рхы аладырхәуеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешбеи, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориеви, ареспубликатә политикатә партиа иаку Аԥсны ахантәаҩы Сергеи Шамбеи. Ари аиԥылара хықәкы хадас иамоуп Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы змоу Аԥсны ауааԥсыра алхрақәа рзы ииашоу аинформациа рызнагара, иара убасгьы ауааԥсыра алхрақәа рахь рааԥхьара. Сентиабр 18 азы иҟало алхрақәа сгәаныла, ҳа ҳазхарҵаангьы, ҳазхарҵаанӡагьы активла ҳҽалаҳархәон. Уи ала иааҳарԥшуан ҳара Урыстәыла ҳшазыҟоу. Иахьа ҳазхаҵаны ҳаныҟоу аамҭазы, Урыстәылеи ҳареи аиқәшаҳаҭра дуӡӡақәа ҩба-хԥа, шәкы инареиҳаны иҳабжьоуп. Уи иаҵанакуа ҳарҭ аурыс ҳәынҭқарра ҳазхарҵеит, ҳара активла ҳҽалаҳархәроуп. Дыхәыҷума, дуума, азин змоу зегьы ааины рыбжьы рҭир ақәнагоуп. Аиԥылара иалахәыз рылацәажәон алхрақәа реиҿкаара аус аҿы ицәырҵуа азҵаарақәа. Иара убас иазгәарҭеит зыҿҳәара ахыԥахьоу апаспортқәа змоу ауааԥсыра абжьыҭаразы алшара шырмоуа. Ишаадыруа еиԥш, Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҿы иаартхоит абжьыҭаратә ҭыԥқәа жәба, аха урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟаӡам Гәылрыԥшь араион. Ари еизаз маҷк агәынамӡара рызцәырнагеит, избанзар араҟагьы инхоит Урыстәыла атәылауаҩра змоу ауаа маҷҩымкәа, урҭгьы ирзаԥҵазароуп рыбжьы рҭирц азы иахәҭоу аҭагылазаашьақәа. Абри азҵаара далацәажәо аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба иазгәеиҭеит, Гәылрыԥшь араион ауааԥсыра абжьыҭаратә ҭыԥ ахь рнагаразы транспортла ишеиқәыршәахо. Всем главам администрации дано указание, максимально, насколько есть местные, районные там транспортные подразделения, и помимо этого ещё частный найм тоже предусматривается для всех тех, кто захотят поехать. Такое указание есть, это вот представитель Гульрипшского района подтверждает. Такая возможность организована со стороны абхазского руководства. Аԥсны ауааԥсыра активла Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думахь алхрақәа рхы рыладырхәыр, урҭ рыбжьқәа 2-4 процент артәоит иааидкыланы зыбжьы зҭиуа рхыԥхьаӡара иаҿурԥшуазар. Наала Қаҩԥҳа, Роберт Ломиа, Аԥсуа телехәаԥшра.